Iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál nian sei tau prioridade liu ba rekrutamentu profesór. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál Domingos Lopes Lemos hato'o kestaun ne'e relasiona ho diskursu Prezidente Repúblika nian iha komemorasaun proklamasaun independénsia ba dala 49, ne'ebé sita mós kualidade ensinu aprendizajen husi primária to'o ensinu báziku sekundáriu jerál no tékniku vokasionál, hanesan motivasaun no fó korajen ba Ministériu Edukasaun atu hadi'a di'ak liután kualidade edukasaun iha rai-laran. Tanba ne'e iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ne'ebé aloka ba setór edukasaun ho montante tokon 113, sei tau prioridade liu ba rekrutamentu profesór. Ha'u hanoin pasu importante ida ne'ebé mak iha diskursu ne'ebé mak Prezidente da Repúblika nian reforsa saida maka atividades ne'ebé maka agora planu, programa ne'ebé mak Ministériu Edukasaun halo, tanba ida-ne'e maka ohin relasiona ho diskursu ne'e, atu motiva tan, fó korajen boot liután ba Ministériu Edukasaun para atu nune'e hala'o nia programa ho di'ak liután iha futuru ne'e. Diresaun Ensinu Sekundáriu no Tékniku Vokasionál hala'o maka rekrutamentu ba profesores, ba bolsa kandidatu ba ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál. Tanba saida mak ita hotu-hotu hatene katak ensinu tékniku vokasionál mais naksa liu. Komplikadu liu, liu nia profesór iha área tolu ne'ebé mak presiza, liuliu área produtivu ne'e. Tanba ida-ne'e maka Ministériu da Edukasaun, liuliu Sekretaria do Estadu Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál, nia prioridade importante liu iha 2025, área ida-ne'e. Ida segundu mós ita aposta orsamentu ba ekipamentu didátiku sira, ekipamentu apoiu sira ne'ebé mak presiza, por ezemplu, komputadór, tratores sira ba ensinu tékniku vokasionál, ba ensinu sekundáriu, komputadór, atu ita dijitalizasaun, dijitaliza ba ensinu tékniku, ensinu sekundáriu no tékniku vokasionál ne'e. Tanba ida-ne'e, iha tinan oin, ita sei haka'as an servisu maka'as liután para atu nune'e bele atinje ita-nia metas ne'ebé mak iha, maske la 100% ita halo. Ita la'ós dehan atu define eskola, maibé eskola hotu-hotu a nivel territóriu ne'e, ita sei tau prioridade. Ne'e ka? Ne'ebé iha tinan ida-ne'e, ita mós tau prioridade ba eskola rua ka tolu hanesan ne'e, ne'e tékniku vokasionál, liuliu agríkola nian, Natarbora, Maliana, ne'ebé mak foin lalais Ministériu da Agrikultura entrega ona Ministériu da Edukasaun, ita tau planu ne'ebé mak importante loos. Ida primeiru maka ita sei prepara mini kamiaun rua, Grand Max rua fó ba sira para atu sira halo sira atividades agríkola nian. Tanba tuir ami-nia observasaun ne'ebé mak durante ami bá halo observa iha terrenu katak eskola sira produtivu duni atu bele prodús sira-nia produsaun ne'ebé mak iha. Maibé susar ba sira atu bele transporta ba fatin seluk. Tanba ida-ne'e maka planu diresaun nian katak ita prepara mini kamiaun ida, ida ou rua ba sira, para atu nune'e ita komunika ho diresaun ensinu báziku sira, para merenda eskolár ne'e, duké ita bá buka fatin, buka nia modo sira kan nasase han sira, nasase fatin seluk, maibé eskola tékniku vokasionál liuliu agríkola ne'e mak prodús, depois ita komunika ho sira, sira sei bá fornese ba iha eskola sira. Ita la'ós atu rekruta profesores, depois profesór sira ita hasai, lae. Ita komplementa de'it, kompleta de'it, tuir dadus kuadru pesoál ne'ebé maka ekipa mai levanta tiha ona iha fulan hirak liubá. Tanba ida-ne'e mak ita atu kompleta de'it profesór sira iha eskola sira ne'ebé mak tékniku vokasionál sira presiza ne'e. Ensinu sekundáriu mós. Ne'e, ita la bá hasai sira, ita la'ós bá hasai guru ida tékniku vokasionál ou área produtivu nia la ne'ebé ita tenke, lae. Ita atu kompleta de'it profesór sira atu nune'e prosesu de ensinu de aprendizajen iha eskola sira-ne'e labele iha problema. Tuir dadus husi ensinu sekundáriu jerál iha territóriu nasionál hamutuk 100 resin, eskola públiku 54 no privadu 65, no ensinu tékniku vokasionál hamutuk 51, husi númeru ne'e públiku 31 no privadu 20. Lamberto da Silva, GMN.